lawm, hnub no tuaj muab ntses lawm. Hnub no peb tuaj muab txiv lawv lub pas ntses no, es muab cov ntses no noj, dej qhuav tas li. Ntshe lawv yeej muab lawv qab nraim lus. Tsis muaj ntses, muaj w ces nws tuaj noj. Tej no quas tsis muaj dej ntws los ces kawg. Kuv mi ne. Lawv suav cav tuaj nqus lawv muab. Muab tau ntau kawg na. Tau thoob kiag thiab na. Thaij tsis tau qhab tos ntho, muab cov ntses ho rau nej saib na yom. Tsis muaj tus tuav poob thaij rau nej saib na yom. Thaij rau thaum muab tau cov ntses xwb na. Koj ua ib tug los koj? Ob tug yog. Cov me thiab. Kom ua ib tug ntxiv. Ua kom txaus noj kiag mas. Ua kuaib pas no, ua kuaib pas pem teb no na. Tsis mas kuv hais ntawd tiag. Ua tus hov mas tus koj mam li coj mus ua lwm yam. Cov loj faib los kuj tsis txaus faib thiab mas. Ua li qhov qab twb yog cov no xwb as. Phais yog li na yog. Yog xaj kom phais. Cov me tshuav ntau npaum no na. Xais cov hom dees rau cov kuaib no thiab. Ua li mas, ua kom txaus noj, muab tus loj ua kiag. Muab ntiav kuam kuam tas ces muab thais xwb mas. Thab nquag dua. Cov no kib los dab laug. Tau lub yias no yom. Tau lub yias. Nqa mus thab nraum zoov na. Khu lub kaub os. Yog kib kom nkig mas kib ob peb tug ob peb tug npau tawm mas thiaj li os. Yog tias tso ko mas lwj tas sab nplaum tas zoo tas. Thaum no twb kees siav lawm. Tsis tau, yus tseem muab qhov no puab ntau xwb. Cov ko npo tawm tso, mas kib ib tug ob tug lub zoo mas thiaj. Kub tuaj li, tuaj ces khaus no mas ntab rov qab. Cov no cov nyob teb chaws, tom cov teb chaws twm tsov coj. Lub xib no koj no, lub xib no, tseem nyob lub hnab, yuav tom peb vam ne, ntshe nyob ntiav ntshe lawv dhau tsis tas. Yog ntawm kuj xav mas, koj muab quav coj pam mas yuav ntu yuav ntu rov qab li ho. Tseem peb nyuag qub teb chaws no ne. Lawv tias Tsis nyuag qub mas koj tsis muab ciaj ho koj noj tsis tau. Koj yeej ntshe lawv cov niag nyuj tom tod tua. Tsib lwm tawv teb chaws lwm qhov xwb, tseem peb teb chaws no, tseem peb teb chaws no tiag tiag mas tawv siab kawg. Lawv muab tej tsib nyuj peb teb chaws no, nyuj qhuav ces yuav cov no xwb. Qhov no nyob qab me ne, tso nram lub tsev na. Kuv mus xyuas kuv tus kwv thiab kuv mus xyuas kuv tus muam nrad los mas, tshuav qhov tsis noj neeg xwb. Ua cas lawv mus tua tau npua teb, koj tsis paub koj txhob vam ces yog koj tsis txeeb hlais ces koj tsis tau ib qho ntshis ci noj. Lawv ntim ib leeg ib rag kua txob ntev nkaus no ces tua tau los ces muab lawv tawv kiag ces cov nqaij ntshis ces leeg hlais tau daig ces hlais ib daig ntsw kua txob noj, hlais ib daig ntsw kua txob noj ces txog tsev kawg ces tshuav cov kuv duv xwb. Kuv tsis paub es noj mus ntawd na. Thiab cov nab qa mas loj tsis loj, loj nkaus ncej puab txog no. Es tua tau los mas rauv tib tsag taw muab pov hauv mas sab saud kub hnyiab tas tiag tab sis mas muab hlais mas hauv mas ntshav tseem liab tib ploog los tsis kav. Au luaj li, kuv nrog lawv mus kuv tsis tau noj li lawm. Koj suav thiab Nyab Laj ces tej niag npua loj los hlawv plhov tawv dab ces kuam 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 ces hlais noj lawm xwb. Ib tug niam Hmoob nyob nram Mas Qas Xais tuaj hauj lwm Vias no sib thab, nws mam mus tsev kiag tau ob hnub xwb nws mam ib lug lub pheej npam kiag no. Yuav tsaus ntuj ces lawv ntswj lub seem ces lawv coj aub ces pais tom liaj lawm. Ces mus ces cov mus laij ces muaj nqaij tas thiab no npua thiab nab qa mas pais zoj ib sim xwb mas twb kwv los thiab. Ces coj los ua noj tas ces 1 moos ces sawv mus nyiag txiav maib dum. Yuav kaj ntug ces muab thauj los rau tom tsev no. Yuav tsaus ntuj rov lawm. Lawv mus tua tau npua mas lawv noj li ntawd. Tau tib co loj loj los ua mas kuv tsis tau nrog lawv noj ib qho li. Kuv txim txog cov ntses peb mus noj ua dog dig. Yog yus muaj sij hawm, tau roj tsheb mus kuv pem pab ua. Teeb caws mus ua yuav khoom txhij mus ua noj pem na yog. Cia li mus nuv lawm, tsis hais thiab. Nuv raws ntug xwb a. Ua pas nuv ntev thiab hlua nuv ntev me ntsis ces tiav xyoob ua pas nuv ntev, yus mus raws ntug xwb. Ib tug yog pas nais. Ib tug pas nais, tus pas nais tus ntses dawb hauv thiab, tus nej hais tias pas nais na. Tus ntses dawb los coj ci tuaj muag los ci ib tshav tshav. Ntses mas tau me me aiv xwb. Cov ntawd cov no cov laus li yom. Kuv txob txaus thiab. Kab rau yom. Ntsia twb tsis muab kua. Kuv txob kuv yeej noj tsis tau li kuv. Tus tawv nyias nyias mas thiaj. Pom Thaib noj cov niag nqaij nyoos li no yom. Cov niag kua lawv ntsws no twb ntsis mus ntawd los tseem noj kua txob mas noj npaum li yus noj taum xwb. Koj noj kam ntawd yeej qab dua thiab, nqaij nyoos koj noj kiag tag nrho rov loo ntsiab nkaus lub los noj thiab. Noj nqaij nyoos mas noj tiag tiag yog Thaib no. Noj tej ntawd thiab cia li haus tej ntshav npua nyoos lawm li li. Tau thiab. Muaj kua ces ua no xwb, lub no. Thaum koj siav thiab, tsaws ces rau me kua rau yog ua cas? Rau me kua rau thiab. Tus kua tseem tsis tau siav. Tus kua thiaj siav rau yog npau yeej tau kua. Yog tseem tso cov ib rau. Yog tseem tso cov, yog nyuam qhuav, ntshe yog nyuam qhuav tsaws cov, nyuam qhuav tsaws cov kib xwb. Tiav, sim no los noj lawm. Koj tus noj ntses pem, ntses pem no. Saib mas, saib saib kav tsij tais kuv nuv noj mov. Hlij tsis tau yog. Los maj tso yom mas hais tshiab yom. Haus ob peb zaug ces haus tau kiag. Ok, peb los sib ntsib li no xwb yom, ua tsaug ntau uas nej txhua leej txhua tus tseem pab los txhawb nqa kuv thiab, peb mam sib ntsib dua nyob daim clip tshiab nawb, nyob zoo.